Soome koolides tehakse neil päevil ajalugu olümpiahariduses. Projekt Teel Londonisse 2012 on äratanud tähelepanu nii rahvusvahelises olümpiaakadeemias kui rahvusvahelises meedias. Põhjus lihtne, tegemist on läbi aegade ühe kõige edukama olümpialiikumise programmiga, mis eales Euroopas toimunud. 2000 kooli üle Soome, 175 000 last. See ei ole lihtsalt ime, mis siin on korda saadetud Soomes. See on, võiks öelda isegi revolutsioon olümpialiikumises. Enamus Soome koole korraldab olümpiapäeva kevadel, osad koolid aga peale suvevaheaega augustis või septembris. Pisike Vääksu algkool oli aga üks nendest koolidest, mis oma kooli olümpiapäeva juba 22. mail ära tegi. Iga klass esindas olümpiapäeval ühte riiki ja kooli olümpiapäeval oli kõik nagu päris. Toimus suurejooneline avatseremoonia, kus sportlased ja kohtunikud andsid olümpiavande. Vääksu koolis andis kohtunike olümpiatõotuse legendaarne olümpiavõitja Tabio Korjus isiklikult. Teachers and schools are very happy to get this kind of things to teach something about different countries and different cultures and also Olympic history and so on. Suurim erinevus kooli olümpiapäeva ja päris olümpiamängude vahel on vahest see, et kooli olümpial on kavas väga lõbusad spordialad, nagu näiteks munavise, kus tuleb muna kinni püüda ning kui see katki läheb, on mäng läbi. Emotsionaalseks kujunesid ka ratastooli võistlus, köievedu ja erinevad meeleolukad teatejooksud. Tähtsal kohal oli ka odavise, kus lapsi juhendas selle ala olümpiavõitja. You can get the feeling, you can get the experience, you can even taste the Olympic spirit. Aga mis peamine, olümpiapäeval võisteldakse olümpiaprintsiibi järgi, tähtis pole mitte võit, vaid osavõtt.